Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita membaca kitab Sabilal Muhtadin, sama-sama semua kita yang berhadir, kita membaca istighfar dan kita membaca syahadah. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar, dengan berkah syahadah yang kita baca, mudahan Allah mengampuni dosa kita, dosa keluarga kita, dosa orang tua kita, jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di dalam ini majelis, mudahan Allah apabila nantinya mematikan kita, mudahan matinya kita seberataan husnul khatimah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi mana wa syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa 'azzim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin adaharad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radiyallahu anhu. Telah berkata Syekh Muhammad Arsyad di dalam kitab Sabilal Muhtadin, mudah-mudahan kita, keluarga kita, orang tua kita, dan seluruh muslimin muslimat mendapat keberkahan ilmu beliau. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Syahdan, perhatian, adalah bagi ijtihad itu 4 syarat. Yang pertama, hendaklah ada pada tiap-tiap yang diijtihadkan itu halal atau mensucikan ia pada asalnya. Maka tiada sah ijtihad pada air yang mutlak yang serupa ia dengan kamih, yang hilang baunya karena bahwasanya kamih itu tiada asal baginya pada mensucikan. Maka jika tiada ada air yang suci mensucikan yang lain, hendaklah ditumpahkan salah suatu daripada 2 air itu atau dicampurkan keduanya, kemudian maka tayamum ia, dan tiada sah tayamumnya sebelum daripada menumpahkan atau mencampurkan dia, karena ada sertanya air yang suci mensucikan dengan yakin. Itulah ya. Alhamdulillah, ini malam kita berkumpul di ini tempat semata-mata anugerah, semata-mata karunia Allah yang sudah diberi lawan kita seberataan. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan kita anugerah, taufik, hidayah, kita kawa mengerjakan ibadat. Di antara ibadat yang paling mulia setelah mengerjakan yang wajib, yakni ibadah menuntut ilmu agama.
Alhamdulillah dipilihnya kita sebagai orang yang bisa hadir di dalam majlisil ilm. Ini malam dikisahkan dalam kitab Sabilul Muhtadin tentang masalah ijtihad, tentang masalah berpendapat. Andai kata ujar pengarang kitab, kita hendak berijtihad, sebelum kita berijtihad harus ada syarat. Nah, di dalam ijtihad ini ada 4 syarat. Nah, yang 3 syarat itu syarat yang ada amunnya andainya satu aja di antara yang 3 itu kada akan bisa ijtihad. Nah, adapun yang terakhir yang keempatnya itu tambahan karena kita baca. Nah, jadi syarat nang pertama ijtihad, yang diijtihadkan itu masalah nang halal atau nang haram, atau masalah barang nang suci atau nang kada suci. Nah, itu nang diijtihadkan. Andai kata nang makruh ada, andai kata nang sunnah ada. Untuk masalah nang ini lah itu. Andai kata ada 2 banyu nih yang serupa dengan air kami. Andai kata ada itu banyu ini banyu mutlak umpama contoh, tetapi warnanya seperti warna kami. Nah, andai kata ada 2 banyu kami tetapi baunya kada lagi kayak kami. Nah, itu salah satu syaratnya, harus ada banyunya itu serupa. Boleh jadi serupa dengan air yang mutlak, boleh jadi serupa dengan air yang mutanajis, air yang kena najis, atau air yang mustakmal. Nah, itu syarat yang pertama. Jikalau ada 2 air, nah lalu kita disuruh meneliti, kita lihati itu air, jangan langsung dipakai. Nah, apa ada di situ tanda-tanda yang menunjukkan itu air ada najis atau kena najis? Nah, andai kata ada, jadi kita takdiri, jadi kita ijtihati bahwa ini air kena najis. Andai ada tandanya. Jikalau kada ada sama sekali tandanya, nah itu bisa kita pakai gasan basuci. Kucing dikeluarkan tutup pintunya. Andai kata itu air bersih aja, percikan kada ada kelihatan di bibirnya bejananya itu pas saja, itu banyu kada digunakan lawan orang, bersih mutlak aja, silakan dipakai. Andai kata tanda alamatnya itu kada ada yang menunjuki dengan kena najis, atau kada ada yang menunjuki dengan yang mustakmal. Nah, kayak itulah ya. Nah, kayak itu. Jadi penting itu kita pelajari. Kita harus tahu masalah banyu nih, karena banyu ini pusat daripada beribadat. Dasar kita untuk beribadat tuh pakai banyu. Kita di Indonesia ini paling banyak sudah banyu. Sangat jarang kita pakai batu, jarang mana. Berbeda dengan yang di daerah Arab sana. Di daerah Arab sana kenapa jadi pakai batu? Karena jarang ada banyu, jarang ada air. Nah, kita di sini banyu bahambur, banyak. Nah, jadi harus tahu cara-caranya itu. Jangan sampai kada tahu. Itu dasar pondasi ya kalau biang. Dasar pondasi. Mennya itu kita kada bujur, otomatis ke atasnya kita kada akan bujur. Kayak sembahyang kita, kayak beribadat kita nang lain nih. Andai kata itu kada benar, yang lain itu kada benar aja. Kenapa jadi kada benar? Oh, kenapa? Karena kada alim, kada belajar. Nah, itu karenanya. Tapi insyaallah alim, insyaallah belajar, insyaallah ya Allah biar. Andai kata sudah belajar, diamalkan, alhamdulillah. Tunai tugas dahulu. Nah, sebagai hamba kita tunai tugas. Peribahasanya nanti apabila ditanya lawan Tuhan di akhirat, sudahkah ditunaikan tugas? Sudah ya kita. Sesuaikah dengan hukum yang sudah ditetapkan? Sesuai ya kita. Nah, aman kita di waktu itu. Kalau kita nih ditanya lawan Allah, lawan Tuhan kita, sudahkah menunaikan tugas? Ya belum ya kita. Kenapa jadi belum? Kada alim ya kita. Nah, apa kabar? Ya kalau apa kabar? Jadi harus alim. Laki-laki ini sunnah muakkad, bahkan ada yang mengatakan wajib alim, laki-laki khususnya. Jadi jangan
laki-laki kada alim, alim harusnya. Alim bisyariah, alim dengan ilmu syariah, batin ataupun yang zahir. Harus alim, harus tahu. Harus tahu. Kita laki-laki ini kena jadi kepala. Mudah-mudahan alim ya Allah, mudah-mudahan insyaallah, mudah-mudahan. Dan demikian lagi tiada sah ijtihad pada hayawan, pada binatang yang disembelih yang serupa ia dengan bangkai. Jadi kada sah diijtihati yang sudah jadi bangkai, anda kita ijtihadlah ada rawa atau nang serupa dengan bangkai. Ini hidupkah? Kada aja kita. Kan gitu umpama nih yang serupa dengan bangkai. Serupa dengan bangkai, maksudnya bangkai itu mati lah ya. Bangkai itu binatangnya mati. Binatangnya itu mati. Atau arak yang serupa dengan cuka. Arak ini model sudah jadi cuka. Tapi arak itulah bian asal usulnya arak. Kalau nang di atas tadi, kalau nang disembelih yang serupa dengan bangkai. Itu. Atau air susu yang dimakan, air susu yang diminum yang serupa dengan air susu yang tiada dimakan, seperti air susu keledai. Itu jadi air susu keledai itu kada dimakan lah, kada diminum lah bian. Lain susu kedelai, lain susu keledai. Susu kedelai minum aja deh bapak. Susu keledai jangan. Dikit aja bedanya tak. Keledai lawan kedelai, sedikit aja. Yang kedua, hendaklah yang diijtihadkan itu berbilang. Berbilang tuh banyak, 2 ke 3 ke 4. Jadi kalau satu kada ijtihad namanya. Bendanya tuh ada 2. Itu syarat yang kedua tuh. Jadi ada 2 benda. Ada 2 kayak banyu, ada 2, satu ada yang model kayak mutanajis, satu ada model yang kayak mutlak. Itu. Jadi jumlahnya tuh berbilang pada hakikatnya, serta kekal keadaannya terbilang hingga selesai ia ijtihad. Jadi mulai awal sampainya habis berijtihad tuh masih ada bendanya yang berbilang tadi. Andai kata 2 nih, belum ini berijtihad, hilang 1 atau tertumpah 1, itu kada kawa, kada masuk syarat untuk berijtihad. Karena orang yang berijtihad nih bendanya tuh harus ada, kekal maksudnya bendanya tuh di situ. Nah kalau bendanya itu jatuh atau tumpah atau bercampur sisa 1 nih lah, nah itu kada kawa berijtihad. Kada akan bisa dikata ijtihad. Nah itu. Kekal keadaannya terbilang hingga selesai ijtihad, maka tiada sah ijtihad pada 2 tangan baju. Kan ada sah 2 tangan baju walau 2 nih, tapi 1 pada hakikat iya baju. Iyalah. Nah ini kan pada hakikatnya baju ini 1. Nah cuman kita pakai baju ini ada tangan. Nah tangan ini kan 2. Nah jadi andai kata ada yang mengata 2 tangan ini ya bisa ijtihad kada kawa. Karena pada hakikatnya 1. 1 apa? 1 baju. Nah kayak itulah. Paham lah bian 1 baju. Walau 2 tangan. Nah kayak itu nah. Jadi di baju tangan ini kan 2 nih. Iyalah. 2 nah. Cuman pada hakikat ini baju 1 aja. Iya di baju nih. Nah itu. Ini dicontohkan lawan itu kayak itu. Pada hakikatnya 1, walau kelihatan 2. Kayak apa? Kayak lengan baju. Nah kan 2 nih. Cari 1 putung lagi. Nah itu. Ini baju tanganku yang sebelah kanan ini aja pindah barat ya umpamanya. Kenapa ya?
pina ada tahi soko di tangan kanan nih aja, umpama kayak itu nih. Periksa mau bujur ada tahi jangan dipasang, jangan dipakai ya lah. Tapi kalau baju itu namanya kada ijtihad karena satu atau dua panca kain itu panca itu apa? Panca itu nggak apa? Panca bawah kain tuh lah, dua bawah kain lah rasanya lah. Yang kena najis salah suatu daripada keduanya. Nah itu karena ketiadaan berbilang iya pada hakikatnya, pada dasarnya, melainkan jika dicerai antara keduanya. Nah kecuali dipotong tangan tadi dipotong. Nah umpama sini ada najis nih, kalau kita potong, kita potong hanya kita boleh ijtihad, tapi hilang tangan. Bindar kah ada kah? Kan gitu. Itu contoh untuk ijtihad ya. Kalau jadi yang pertama syarat ijtihad itu harus halal atau suci kah? Ada kah? Itu yang pertama. Nah yang kedua apa tadi? Berbilang. Nah itu berbilang. Ini kan kada dihafal, ini bisa kada ingat. Ini temakan temakan kisah datu nih. Tapi kita ambil kerincian, kita ambil jumlahnya secara ringkasnya kayak itu. Dan demikian lagi tiada sah. Ini masih masalah yang kedua lah. Dan demikian lagi tiada sah ijtihad pada yang berbilang. Yang tiada kekal ia hingga selesai ijtihad. Nah, seperti bahwa tertumpah. Ternya dua kali kan sudah. Bulati satu ternya. Bahwa tertumpah salah suatu daripada dua air yang serupa itu. Jadi gugur ijtihad. Kada kawa ijtihad karena ada satu aja bendanya. Kada berbilang. Jadi syarat ijtihad berbilang. Artiannya lebih daripada satu. Dan yang diijtihadkan itu masalah halal atau haram, suci atau kada suci. Nah itu yang diijtihadkan. Lah, Bian. Atau dihilangkan, atau boleh dihilangkan, ditumpah kah, dibuang kah, di antara salah satunya. Akan dia dahulu sebelum daripada selesai ia ijtihad. Maka tertegahlah, maka kada akan bisa ijtihad pada yang demikian itu. Jelas karena sisa satu, karena kada lagi jumlah dua, kada lagi 3 atau 5. Nah itulah. Jadi kalau satu aja bendanya kada akan bisa ijtihad. Kenapa? Kada masuk syarat ijtihad. Kada masuk syarat ijtihad. Nah, jelas. Hanya hendaklah ia tayammum dan sembahyang ia dengan tayammum itu, dan tiada qada atasnya sembahyangnya itu. Nah jadi andai kata ada dua banyu nih, ragu kita dengan dua banyu nih, ragu benar tuh Bang, sangat ragu kita, bukan zon, ada ragu benar. Ini pina-pinanya kayaknya ini kada mutlak ini banyu nih. Nah jadi ada dua benda banyu, jadi kita langsung tumpah satu. Nah lalu kita takdirakan ini banyu ini mungkin kada najis. Nah lalu kita ambil debu, betayamum maksudnya. Nah itu betayamum. Nah tapi sudah kita tumpahkan salah satunya, jelaslah salah satunya kita tumpahkan. Tapi kalau ada dua, kada kawa kita tayamum. Tidak bisa tayamum karena masih ada dua. Jelas Nabian, karena banyu itu masih ada dua. Banyunya nih karena ada dua. Dan banyunya ini ragu kita pakai, makanya kita disuruh tayamum. Tapi kalau ini banyu kita yakin, jangan tayamum. Yakin kita, dan alamat tanda kita yakin tuh kelihatan. Ini banyu kada bekas terpercik,
tanda-tanda percikan kadada, tahi-tahi kadada, asal usulnya ini mutlak ujar kita karena kita melihat, karena ini kita nang menumpah, kita nang menjaga, tutupnya bertutup umpama. Nah, yakin nih, sudah yakin pakai itu. Tapi kalau kada yakin jangan dipakai. Nah, kada yakin, maksudnya kada yakin. Baju ini lawas sudah, lawas benar baju nih, awas benar. Kita mantuk ke Afrika kah, kemana kah kita berjalan jauh, balik ke rumah, melihat banyu pindah ubah, pindah lain nih. Nah, tapi kalau di rumah aja kada ada banyu, di luar masih ada, itu kada tayamum, kita disuruh keluar. Nah, kecuali memang di kampung kita tuh kada ada banyu, atau banyunya itu larang, mahal banyunya tuh. Nah itu, di masjid banyak aja banyu ya Allah, masa menyuruh tayamum. Itu dan jika tiada ditumpahkan air yang kedua sekalipun. Jadi yang kedua tuh walau kada ditumpah, yang pertama aja ditumpah jadi aja sudah, boleh aja sudah. Harus ingin kedua-duanya buang banyu. Itu syarat yang kedua. Jadi syarat yang kedua tadi apa? Secara ringkasnya berbilang. Banyak tuh 2 kah, 3 kah. Nah itu. Yang ketiga, hendaklah ada pada yang diijtihadkan itu tempat bagi alamat, tempat bagi tanda yang menunjukkan air. Nah itu, seperti air dan benda yang cair dan bejana dan kain dan barang sebagainya. Maka tiada sah ijtihad pada yang tiada padanya tempat bagi alamat, bagi tanda, seperti bercampur perempuan mahram dengan beberapa perempuan yang halat. Andai kata nih ada bini kita lah bahasanya, mahram tuh bini kita, bercampur lawan perempuan yang lain bini kita. Tercampur di situ umpamanya bini kita satu, situ banyak binian yang lain pada bini kita, nang halat tuh halat lah. Halat tuh yang boleh nang kita kawini atau nang bujang. Nah, bercampur bini kita lawan binian di situ. Kenapa jar? Karena tiada yang demikian itu tempat bagi alamat, tempat bagi tanda. Susah kita bedakan bini kita tuh, nah susah. Bini kita kah lain kah? Bini kita kah lain kah? Karena banyaknya bibinian itu di situ. Nah, dan jikalau bercampur istri seorang, istri orang atau gandaknya orang dengan segala perempuan yang halat, atau tercampur bini kita, gandak kita lawan bibinian yang lain. Nah, itu. Dan serupalah atasnya sekalian mereka itu serupa, modal sama aja, pakaiannya hitam, maka bercadar pulang. Campur di situ, mana bini kita nih? Nah kayak itu, mana nih bini kita nang ini kan, nang itu kak. Nah ini kisah ijtihad lah, ini kita nih berijtihad, mungkin itu aja bini kita kan tuh kada boleh berijtihad kayak itu, karena ada yang setumat. Lalu langsung diwatoknya, diwatok tahu lah diwatok, di pemanasan. Itu belum tahu bang, masih bujang lah. Tiadalah sah ijtihad pada yang demikian itu, dan wajib atasnya menjauhi sekalian mereka itu. Nah jelaslah, terkumpul nih bini kita ada di situ, tapi bini orang ada juga di situ, bini yang lain ada juga di situ. Lalu aja kita itu kalau bini kita nah jahat, langsung kita cium pamannya, contoh, langsung kita peluk inya, contoh nih, atau kita macam-macam ini macam itu kak umpamanya, itu kada boleh. Kalau tertunjuk nang bungas, nah itu hati-hati, bahaya tuh. Nah itu kada boleh lah ijtihad kita. Kita ini kadang-kadang memilihnya terbungas, itu kacau tuh. Itu kada boleh ijtihad, kada boleh.
maka janganlah diwatoknya, itu watilah, janganlah diwatoknya kayak tadi dicium, diragap, di macam-macam. Itu janganlah diwatoknya akan seseorang jua pun dari mereka itu. Jangan, walau di situ ada bini kita. Intinya kan kita hendak mencari bini kita di situ nih, tapi orang tuh banyak. Nah, model-modelnya bini kita ini serupa lawan bini orang umpamanya. Bahaya nih. Ayo, jadi jangan, itu salah ijtihad. Ini contoh, ini Sidin mencontohkan. Mencontohkan, jangan ya Sidin kalau untuk itu ijtihadnya. Yang keempat, ijtihad masih syaratnya nih, hendaklah ada zahir alamat. Nah, yang keempat ini ada jelas tandanya. Kita ijtihad tuh ada tanda yang menunjukkan atas yang kana najis, Nah, seperti tanggal tutup bejananya, tanggal tepacul banjar lah, tepacul terbuka, tutup bejana tuh terbuka. Nah, ini bisa nih jadi alamat nih, ini bisa jadi tanda nih, ini banyu boleh jadi kena najis, ini banyu boleh jadi bekas dipakai gasan wudu nang wajib. Nah, bisa kita takdir kayak itu, asal ada alamat nang zahir lah, alamat nang zahir asal ada. Atau airnya itu kurang, asalnya itu air sedrum, kita nang menimba, esoknya kurang, bahaya nih, siapakah yang mengurangi ini. Nah, itu tanda alamatnya kelihatan. Atau berubah ia atas ada bekas terpercik pada mulut bejana, atau ada di mulut bejana, di atasnya sidrum, atau di dalamnya, di mulutnya tuh ada bekas percikan. Nah, kelihatan itu bekasnya. Nah, itu boleh jadi takdir kayaknya. Boleh itu jadi sangka kita. Di pina-pinanya nih bekas nih, bekas dipakai orang nih. Nah, kayak itu. Ini supaya kita tuh belajar teliti di dalam beribadat. Nah, itu jadi datu nih menuliskan masalah nang kayak ini nih. Ini masalah nang kayak ini kan ada di kitab nang halus. Ada cari ya. Kitab-kitab nang terpercik, syarat ijtihad kan ada. Nah, di sini aja kita untung tahu dipelajari maka pulang. Untung benar. Alhamdulillah, mudahan alim nang kaya jua muridnya datu. Mudahan walau jua kada sama kaya muridnya Datu Kalampayan, ya mudahan dapat berkatnya dengan berkat mengaji kitab Datu Kalampayan. Nah, itu yang kita syukuri. Alhamdulillah, kitab Datu Kalampayan ini apabila dipelajari samanya belajar lawan Datu. Orang yang belajar lawan Datu Kalampayan kada dan kada alim, semua alim. Bahkan ada yang mengatakan sugih beratahan. Nah, kitanya mah hendak sugih, hendak alim, kaji kitab Datu Kalampayan itu, kaji. Jangan ada koler-koleran, jangan ada malas-malasan, kaji kitab itu. Nah, itulah mennya kita parak lawan orang nang alim kayak itu. Orang nang alim ini diparaki sedikit banyaknya kita pasti tahu di alim. Sedikit banyaknya kita tahu di ilmu, walau kada alim juga. Sama jar guru bahari orang berjual minyak haram toh, kita berdekat sama orang nang berjual minyak haram tuh umpat juga, ikut juga kita haram kan. Sama juga kita mengaji lawan nang alim tuh umpat kena alim, ikut kena alim. Nah, itu jadi penting, alim tuh penting bagi kita laki-laki ini penting. Itulah biar jadi ada zahir alamatnya, zahir kelihatan tandanya. Seperti seperti contoh tanggal tutup bejananya, tutupnya hilang atau jatuh atau kadada itu tutupnya, atau banyunya tuh kurang, atau berubah iya banyu tuh berubah, asalnya kuning timbul jadi merah. Nah, hati-hati itu. Atau asalnya biasa putih timbul jadi hijau. Boleh jadi kena ada apakah, tapi dilihat dulu. Nah, kenapa ini baju jadi hijau nih? Lihat dulu, bujur-bujur.
Umpamanya seandainya itu banyunya seorang yang berubah, ya boleh jadi kita pakai. Tapi kalau banyunya berubah karena ada sebab tahika banyak mana dalam itu banyu, nah hati-hati, makanya diperiksa dulu oleh pina di pranknya banyu. Nah itu berhati-hati dengan banyu lah. Ini banyu ini ada jual yang haram, ada jual yang halal ya Allah. Jadi berhati-hati lawan banyu. Atau bekas tapak kaki anjing. Nah, ada situ dekatnya tuh, nah dekat banyu, dekat bejana itu ada bekas tapak kaki anjing. Nah, yang hampir kepadanya tempat wadahnya tadi. Nah, ditumpahkan keduanya. Hendaklah ditumpahkan kedua air itu atau dicampurkan keduanya. Nah, jelaslah. Andai kata ada di antaranya nih, nah, di antaranya atau boleh kedua-duanya yang menunjukkan tanda ini kena najis nih. Nah, kita campurkan keduanya atau tumpah beratan boleh aja. Nah, kayak itu. Nah, jadi yang ketiga tadilah apa aja? Bendanya ada. Banyu kah? Benda cair kah? Bejananya kah? Nah, kayak itu. Nah, yang keempat tadi apa aja? Alamat. Nah, zahirnya kelihatan kada tandanya tuh. Nah, kayak itu yang keempat. Kalau jadi ingat-ingati ya, kalau diingat-ingati sambilan. Atau dicampur keduanya. Nah, kemudian maka tayammum maka jika tiada diperoleh air yang lain yang suci mensucikan dengan yakin, jadi tumpah keduanya atau dicampur keduanya. Nah, setelah ditumpah, setelah dicampur hanya tayammum. Nah, andai kata ujar datu kada tetamu banyu nang suci yang mensucikan. Nah, tapi kalau tetamu ada banyu yang suci, pakai itu, jangan tayammum. Nah, kayak itu lah. Jelas ya lah. Jelas, insyaallah. Sawat kada jelas berkelahi gitu lah. Kan, insyaallah jelas benar sudah. Mana tuh deh. Nah, inilah 4 syarat. Inilah 4 syarat bagi ijtihad. Jelaslah 4 syaratnya kita berijtihad di dalam fikih. Maksudnya di dalam ini ilmu masalah banyu tadi. Nah, jadi 4 syaratnya itu bagi ijtihad. Maka 3 syarat yang pertama, yang 1, 2, 3, nah itu yaitu syarat sah ijtihad. Itu jelaslah yang 1, 2, 3 itu syarat sahnya berijtihad. Nah, manakala diperoleh ketiganya sahlah ijtihad. Andai kata ada nang 3 buting, sah ijtihadnya itu, artinya boleh berijtihad karena nang 3 tadi ada. Dan jika tiada diperoleh ketiganya atau salah suatu daripadanya, salah satu aja yang ada, 2-nya ndak ada, 3-nya ndak ada, apa aja tiadalah sah ijtihadnya. Jelas kalau sah. Nah, adapun syarat yang keempat, maka ia bukan syarat sah ijtihad, hanya adalah ia syarat bagi keharusan, bagi boleh untuk mengamalkan dengan ijtihad jua. Jelas. Jadi yang keempat tuh harus saja. Andai kata yang keempat nih kadada, ya boleh aja berijtihad, hukumnya boleh, bukan wajib lah, bukan wajib. Nah, tapi kalau yang keempatnya tuh ada, wajib tuh ijtihad. Nah, jelaslah. Jadi yang keempat ini andai kata kadada tetap ijtihad juga. Nah, tapi harus. Nah, tapi kalau keempatnya tuh ada, wajib ijtihad. Jelas Nabian. Jadi ijtihad itu kan 2 semalam. Ada yang boleh, ada yang wajib. Nah, ijtihad. Itu jelas lah, biarlah sampai situ aja dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita ini malam belajar
menuntut ilmu, mengkaji-kaji fikih, mengkaji-kaji syariatnya Nabi. Mudahan kita kawa mengamalkan, kawa kita ingat, kawa kita nyaman dalam beribadat. Mudah-mudahan dengan itu kawa kita dapat cinta Nabi. Mudahan dengan itu Nabi senang lawan kita. Nah, karena keadaan yang lebih tinggi pangkat setelah jadi Nabi hanya jadi ulama. Nah, itulah biar. Jadi munnya hendak jadi Nabi kada kawa lagi sudah. Dah kawa cukup. Nabi kita tuh yang paling terakhir, tuh paling tinggi sudah pangkat tuh. Pangkat manusia, pangkat hamba lawan Tuhan tuh yaitu Nabi. Nah, di bawahnya siapa? Ulama. Nah, jadi mun hendak jua jadi ulama, alim mengaji ilmu agama, itu syaratnya. Ini malam kita kaji, alhamdulillah. Mudah dengan ini selamat dunia, selamat akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa 'azzim 'ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.